oyster. Oyster siya. Ayun na, oh. Latag na. Lalaki. Lagi to. Lagi. Ang lalaki ng laman, eh. No? Lagyan ng ano, garlic. Sa ibabaw yung oyster. Yun. Gawin natin to. Sarap. Ito. Chili garlic oyster. Ito waiting. Yun, nahango na. Yun, oh. Wow. Yun, oh. Buos. Painit-init, kumukulo. Yun. Serve. Ready to serve. Yun, no? Ano natin pala. Ayan, para sa'yo lang pala yan, eh. Para sa'yo pala to, eh. Ano? Dalawang plato. Yun na. Yun. Ready to serve. Yeah, let's go. Let's go.